Konfeshon Anónimo ta presentá Facebook Recap, Postnan di konfeshonnan lokal ku kisas bo a pèrdè riba Facebook. Unu, Liberashon den un desgrasia. Mi tabata den un relashon pa kasi nuebe aña largu i nos tin un yu huntu. Pero tabata momentunan di sufrimentu i tambe momentunan dushi. E sufrimentu tabata muchu mas tantu pa motibu ku e persona tabata tin diferente otro mas riba kaya i tambe tabata agredí mi ku violensha na kas ora ku mi tabata reklam'é. Menasanan tabata pone ku mi tabata evitá pa lag'é, pa motibu ku kada bes ku mi a purba e no tabata laga mi biba trankil. Na un dado momentu el a bin haña un desgrasia i a bira paralítiko. Na e momentu ei mi a haña e chèns di lag'é i sigui ku mi bida trankil na pas. Mi kier puntra ku loke mi a hasi ku esei a hasi mi un muhé dega abusador. Pa a lag'é na momentu ku el a bira inválido òf mi a hasi bon? Mi mester a keda kuida un persona ku a duna mi mal bida? Ora ku mi a lag'é, hopi hende a kuminsá bisa ku mi ta un mal hende dor di a lag'é asina. Dos, Di pareha pa un karga pisá. Mi ta den un relashon pa kasi binti aña ku un hòmber di sesenta aña. Nos tin tres yu ku otro. Long story short, nos ta biba na Hulanda. Nos ta biba huntu den mi kas, pero finansieramente e no ta aportá ku nada. E no ta trese nada na mesa. Ami ta esun ku ta traha pa por tin pan riba mesa. Kada rato ku mi bis'é ku e tin ku bai traha, e ta bin ku smoesjesnan. Nos tabata tin un afsprak ku otro, ku si nos haña kas nobo, ku e lo tin ku bai traha. Pero te dia di awe, nada. E hòmber aki ta hinká mi den asina hopi debe paso e no ta paga nada den kas. Mi a bis'é vários biaha ku e tin ku buska kaminda pa bai, si e no ta aportá na algu. Mi pregunta ta lo siguiente, unda mi tin ku kana pa saka e hòmber aki for di mi kas? Paso bis'é ku e tin ku sali, no ta bai. Papia kuné seriamente ku e tin ku buska un trabou tampoko no ta traha. I tur kos ta birando karu aki i ami no ke sigui kria yu di hende ku ta grandi sufisiente pa traha. I esaki no ta e voorbeeld ku mi ke duna mi yunan tampoko. Mi ke asta gañ'é ku mi tin un otro pa wak si asina e ta sali fo'i kas. Mi ta asta bereid pa paga un one way pa Kòrsou pa e bai. For di mi propio kas sí mi no ta sali. Tres, E konfunshon di e amor di mi èks. Mi ta un dama di bintiseis aña. Mi tabatin un relashon di kuater aña ku no a bai bon. Den final nos a kibra e relashon. El a kue su kaminda i ami esun di mi. El haña su pareha i ami a haña di mi. Mi èks tabata hopi speshal pa mi i ami pa e. Despues ku mi èks a haña su pareha i ami tambe a haña di mi, tòg mi èks a keda bèl mi pa nos topa otro. E ta keda buska mi drechi ketu bai. Mi no sa kiko mi hasi, si mi rechas'é òf hasié kaso, paso mi ta konfundí. E tin su pareha kaba, pero mi ta aseptá ku nos tabata hopi bon ku otro. Pero mi ta mira ku e tin un bon bibá ku su pareha aktual. Ègt mi no ta komprondé. Dikon e ta keda buska mi drechi tòg? Kuater, Tata ehemplar òf prezu emoshonal? Mi tabata den un relashon ku e persona aki sigur pa diesdos aña largu, kual ta mama di mi dos yunan. Pa años mi a tolerá basta falta di rèspèt serka e muhé aki, un persona ku a kòrta orea vários bia, ku ta inkluí eks doño di trabou i mi mes supuesto amigu. Mesun tantu aña ku nos tabatin di relashon, mesun tantu aña Ketu bai su ex ta bin dilanti. Un persona ku ta sinta mi dilanti, wak mi dip den mi wowonan, roga despensa, roga pordon i ku no ke pèrdè mi pa nada di mundu. I kada bes ta terminá na hasi e mesun fayonan ku el a pidi mi pa dun'é un chèns p'e. Mi por bisa ku di bèrdat mi a stima e muhé aki. Pero un hende no por keda faya tantu asina i hasiendo e mesun fayonan i pa na final kulpa mi ku ta pa mi falta el a hasi e kosnan ei. Bisando ku mi no ta trat'é bon, mi ta kaba di traha lat, mi no ta hasi kos leuk kuné etsetera etsetera. Na vários okashon mi a bis'é, si mi no ta bon pa bo, laga nos terminá. E ta bisa, No ta fásil pa laga mi, pero ta fásil pa kòrta orea sí. Añanan a pasa i ku tempu ku mi ta haña ta hopi lat, m'a bin realisá ku ya no ta stimashon mas, sino ku mi ta mirando un pen. M'a pone pia abou pa terminá kos definitivamente, pero awor mi ta karga lamento odio i frustrashon dor di a keda muchu largu kaminda mi no mester a keda. Lamentablemente mi tin ku bin den kontakto ku e persona aki pa e muchanan i asina mes ainda e persona aki ta manipulá mi tesondor di e muchanan. Pasobra mi a bis'é un dia ku si lo mi tin ku dil ku falta di rèspèt djis pa mi ta tata di e muchanan, lo mi no bin wak nan. E ta bisa mi ku ta un èsküs mi ta buska paso el a faya ku mi den pasado, siendo ainda e persona aki ta kere nos tin algu, simplemente paso mi ta yud'é ku e muchanan. Apenas e persona aki sa ku mi tin amistatnan nobo, e ta bin reklamá mi kos komo si fuera mi a pordon'é i ku loke nan el a hasi ta tras di lomba. Miéntras pa años e tabatin e mesun amistatnan ku durante nos relashon nos tabata tin problema p'e. E persona aki ta hasi lo máksimo pa mi por sigui atendé kuné via di e yunan pa evitá ku mi por sigui ku mi bida. Mi tin kuater aña ku mi a sera mi mes. Mi no tin pareha nobo, mi no tin sintimentu, mi bida ègt ta un vraagteken. Tur dia di nobo mi tin ku mira e persona aki. Kon pa sali for di e situashon aki? Sea mi tin ku wak pa ami su pas mental òf e amor ku mi tin pa mi yunan. Pero e situashon ta hopi pero hopi frustrante. Sinku, Liberashon den un desgrasia Update unu. Mi a tuma mi tempu i lesa tur e commentsnan i mi kier a duna remarke bek riba esun ku ta bisa ku ta parse ku mi a lag'é paso el a bira paralítiko. Mi por a lag'é mas promé, mi a intentá i asta bandoná mi kas na vários momento, pero e ta e tabata agredí na kas di mi famianan. Polis tabata presentá na kada momento. E persona aki tabata warda mi pafó di fiesta i asta agredí mi tur kaminda ku e tabata topa mi. A yega asina leu ku mi a asta haña e sintimentu ku lo mi kita su bida pa mi por ta trankil. Pero, en bèrdat, promé ku mi a yega na e punto pa hasi esei, Dios a Dios a disidí otro i duna mi pas di e forma ei. I nos ta sigui. Despues ku mi a lag'é, el a kuminsá kaba ku mi mentalmente ku palabra. Mi a sigui mi bida, pero un biaha mas tin un yu meimei ku ta stima su tata. Pero en fin, mi ta un persona ku hopi, pero hopi bon kurason. Mi a lucha hopi pa e por a aseptá e daño ku el a hasi mi komo persona i pa e por a aseptá ku mi a sigui ku mi bida. Pa asina e tambe por ta den nos yu su bida i pa nos tin komunikashon komo mama i tata di nos yu. Anto pa sera e final i mi sa ku hopi lo bolbe husga mi pa e parti final aki, mi no ta paga malu ku malu i mi no a lag'é paso el a bira paralítiko. Mi ta yuda kada momento ku mi por ofresiendo e mi yudansa. Mi sa ku mi bendishon ta bini di Dios, paso mi sa ku mi ta un muhe bendishoná. Seis, Di un mentira di herpes pa pèrdè trabou. Ami ta e hefe di e historia ku mi trahadó ku supuestamente a pega mi ku herpes. Ni un ratu so e no a pega mi ku herpes. Gewoon e ke hasi mi bida un infierno. Komo el a konta un kolega ku el a konta e historia, e kolega a bin bisa mi. M'a reklam'é, anto einan el a kambia e historia, mandando update unu. Pero el a wòrdu kitá for di trabou. Shete. En buska di muhé antiano. Mi ta un muhé maskulino ku gusta hende muhé, entre 25 pa 35 aña. Unda mi por topa hende muhé antiano serio i amabel? Ocho. Kiko bosnan ta opiná o konsehá? Krestrek hashtag biba liber hashtag sinku. Ta asina ku na edishon tres plus kuater di e pèchinan di Biba Liber mi a kumpra pa mi plus mi kasá. Na edishon kuater mi a kumpra pa mi kasá plus su dos yunan ku ta mi yunan di kriansa paso nos ta huntu 13 aña kaba. Kosnan no ta kanando bon pa lastu ratu i mi kasá a pidi pa separá. M'a bisa laga e yunan rònt af nan èksamen i lo mi sali for di kas. Algun dia pasá ku Chris a post e dia ku edishon sinku pa Pèchi tei sali, e muhé a manda screenshot dje publikashon ei pa mi. Bosnan ta haña mi mester kumpr'é tòg p'e apesar ku nos ta separá? Hashtag biba liber hashtag sinku hashtag dilema hashtag mas kaki ku nunka. Nuebe. E taxi gratis di mi amiga. Ami tin auto y mi amiga no. E ta biba 45 minuut leu for di mi. Tur ora cu nos sali, mi tin cu pasa busque na cas y bahe bek na cas. Paso mi consenshi no ta laga mi lag'é cu e metro of trein anochi lat pa e bai su cas. Antes e tabata cu e metro bin mi cas y mi ta bai na cas despues di nos uitje. Pero a cuminsa bira lastu tempo cu cu mi tin cu busque plus bahe. Ora nos sali ta ami ta pone gasolin plus paga parkeerplaats, cual tin ora ta sali 40 euro, depende unda nos bai. Dus ora mi busk'é na su kas, ami tin ku sali èkstra trempan i ora mi yega ainda tin bia mi tin ku ward'é 20 minüt. Mi ta malu si mi pidié pa nos splits e gastunan di parkeerplats i gasolin? Kon mi por trese esaki na su atenshon? Dies. Deseo prohibí den silensio. Mi ta un mama soltera riba 40 aña. Mi yu hòmber tin 16 aña. Mi trabou ta eksigí hopi di mi ku mi no ta kere ku mi por òf ke topa niun hòmber pa date paso segun mi tur hòmber den mi range di edat tin kompromiso i ami no ke ta bai site di niun hende. E delaster par di lunanan aki mi yu ta hayando ku hopi opdracht di skol ku e mester traha den grupo. Awor Dios pordona mi, pero mi no sa si ta mi edat, nesesidat of ta e menopousa, pero atrobe Dios pordona mi. Pero un dje klasgenootnan di mi yu hòmber ta asina dushi. Mi ta mira ku el a kuminsá train i e ta asina cute. Mi por drai gewoon hasi normal ora e grupo di amigu bin kas serka mi yu hòmber pa ko'i skol. Mi ta yuda sigur te kaminda mi por. Pero tin algu ta chispa sende den mi kurpa ora ku esun amigu ei tambe t'ei. Mi ta hasi hopi voorzichtig pa niun di nan no ripará nada, pero ora mi ta drechando un pan òf koi kome den kushina, mi ta soña lantá i mesora mi ta sinti kon mi panty ta mua i mi bèlnan ta plak na otro einan. Un rel ta drentá mi kurpa ora mi wak e. Dios pordoná mi atrobe. Un aantrekkingskracht ku un deseo p'e por djis bin kushina ku e dominá mi pará ei den kushina. Mi no t'ei puntra bosnan kiko mi mester hasi paso bosnan t'ei limpiá mi. Ami ta ke djis deshogá mi anónimamente. E kos aki mi no por konta ni mi mihó amiga. Mi tin di hiba e kos aki te na mi morto. Hey, si bo a yega te aki nada di e video, mi kier a invita bo pa corda like, share y subscribe. Danki! 11, Ninga te na morto. Mi tin sinku aña den un relashon ku mi pareha. Mi a bin haña sa ku el a kòrta mi orea. Ora mi a bai investigá, mi a bin saka afó ku e tin mas o ménos un aña ku e bai site. Nunka e no a hasi nada ku mi por a ripará ku e tabata kòrta orea. Ora mi a konfront'é, el a ninga te na morto ku e no tin baisait. Nos ta kuater luna verder i ainda e no por bisa mi e bèrdat. Mi ta supos di pensa ku e no tin nada mas ku e baisait òf ku e tin algu kuné ainda i p'esei e ta ninga e baisait? Mi ta den duda ku si mi kaba e relashon òf dun'é un chèns pa nos sigui. 12, Amante latina i violensha na kas. Mi a konosé e mener aki i despues di tres luna nos a bai biba ku otro. E tin 56, ami 47. Nos a biba bon te ora malesa a bati na mi porta. Nunka mi no a impidí e mener aki nada, paso niun hende no ta di otro. Mi a bin haña potrèt di muhé latina den su telefòn mustrand'e su chanchan. E di e no tin nada ku e hende. Yanüari en kuestion Shon a bai fiesta ku primu. Pero a resultá ku ta ku su amante, un otro señora latina. Pa koroná e obra, un djabièrnè e ta bebe i bira agresivo i kibra mi kashi. Mi a kaba e relashon ei. Ya pa su siguiente siman e ta ku e kolombiana ku el a bai fiesta kuné e siman promé. Te awe e ta bisa ku e no tabata tin nada ku e latina i niun ora so e no a pensa pa laga nos relashon. Pero niun ora so e no a bringa pa nos relashon tampoko, maske ku e ta duel mi, mi a laga los. Alkohòl i agresividat no ta pas den mi bida. 13. Un aña liber di un maltratadó. Mi ta un mama e tempu ei di dos yu. Mi a konosé e hòmber ku a hasi mi bida imposibel durante kuater aña i mi no ta konta esaki pa hende husga mi, sino pa pone hende ser konsiente ku si bo no sali bibu for e relashon, bo lo sali morto. Mi mi tabata biba un relashon tóksiko, ku duda, ku maltrato, ku un hòmber machista ku tabata mete ku e promé muhé ku e haña. Di tur e maltratonan, esun ku awe i nunka lo mi lubidá ta dia el a ta dia mi a yama polis pasó a sosodé un situashon. Nos a dura dos dia sin atendé ku otro. El a yama mi bisa mi bin serka dje pa nos papia. Mi no ta gaña boso, mi tabata tin miedu, pero mi sieguedat a pone ku mi a bai top'é tòg. Mi a kumpra koi kome i bai su kas. Ora m'a drenta, e gai a kue mi choka. M'a sinti mi ta bai. Promé kos ku a bin na mi mente ta e kara di mi yunan. Mi no sa kiko a stòp e gai aki di choka mi, pero mi ta bisa ta Dios. Awe mi tin un aña ku e mes a disidí di bai i kere mi ta e mihó desishon ku e por a tuma, paso mi sa ku miéntras e tin otro mi bida no ta miserabel mas. Su hendenan mes a bisa mi ku e ta maltratá e pober mucha. Pero si e no lo a yega, por ta awe mi no lo t'ei pa konta boso e kos aki. 14. Kisas e mesun hòmber maltratadó? E historia di e frou ku a pone ku el a pasa maltrato i a hera di sali morto. Mensen, ami nunka a pensa ku un hòmber lif por transformá i bira e diabel ku el a bira i maltratá mi kasi pa mata. Kere mi kere Dios, bo mester wak hopi bon. Anto pa e jefrou ei mi ta sospechá ku ta di e mesun gai nos ta papiando. Por fabor kuida boso yunan, kuida boso famianan i check up ku nan ta hopi importante. E gai aki tabata un monster transformá. Awe m'a logra sali bibu, pero e siguiente dama ku e yave aki drenta kuné mi ta resa pidi Dios p'e di kurason. M'a pone mi denunsia, pero e toro ei ta kana afó manera nada un pasa. Komo hende muhé no tin un instansha pa defendé nos i sera e yu di nan aki? 15. Mi a balorá mi mes. Mi tin un situashon i mi ta buskando opinion òf pensamentu di hende muhénan ku dignidat. Mi tin mi pareha pa vários aña kaba, nos tin dos yu, un beibi resien bou di un aña. Resientemente m'a bin deskubrí ku mi pareha ta atendiendo ku un mucha muhé den banda. kual mi konosé i mi pareha sa ku mi konosé. E mucha muhé sa ku e persona tin su pareha ku yu chikí na kas. Dia di e konfrontashon e mucha a sa ken ami ta, kual nos tur dos konosé otro. Nos no tabata tin un amistat pero sí bo bon konosementu di otro i a yega di deal ku otro. Mirando simannan ta bai, nan tur dos a sigui ku nan amorio. El a bisa ku e kos a kaba ku e mucha pero mi ta sinti ku ku no ta bèrdat. Ya komo e no por prueba mi esaki i mas ku klaro mi a laga e relashon te ei. Mi kier boso opinion komo hende muhé i hòmber. Kon abo òf abo komo muhé lo por atendé ku un hòmber ku un muhé ku un ku a kabi beval na kas òf na estado? I dikon boso komo hòmber ya no ta respetá boso pareha mama di bo yunan mas ainda den tempu difísil di postparto, sabiendo ku boso tambe tin mama i por tin ruman muhé òf yu muhé? Mi kier sa boso opinion i òf pensamentu i kiko boso lo hasi den un situashon asina. 16. M'a pèrdè amor, mi ta kuné pa duele. Ami ku mi pareha tin tres aña huntu, pero mi tambe tin dos yu di un otro relashon. Mi ta traha kuné, dus mayoria di tempu nos ta huntu tur ora. Pero den lastu tempu aki m'a bin haña sa ku e ta saliendo ku un otro muhé. E no sa ku mi sa. Nan niun di dos no sa nada. Paso e bia aki mi a hunga mi ròl hopi sabí. Pero ami no ta sinti mas nada p'e. Mi ta huntu kuné gewoon pa duele debí ku e i su famia a pasa den un mal ratu. Mi no ke ta mas kuné i mi no sa kon pa mi hèndel e situashon mas. El a kuminsá subi di peso bèk, tur ora e tin mal beis i mi ta sinti ku e no ta aseptá mi yunan. Den mi bida e sa ku nan t'ei pero e no ta un hende ku t'ei shen shen pa nan. Aña pasá pa hasimentu di aña di mi yu hòmber, el a gewoon disidí di disparsé bai sinta bebe ku su amigunan en bes di ta presente na kas. Kiko boso lo konsehá mi? 17. No ta un eskoho. Mi ta un mucha muhé di 28 aña i mi tin basta aña ta bringa ku mi mes pa motibu mi ta biseksual. Mi ke a kis un banda, pero komo un persona biseksual, ni maske bo ke, bo no por kis un banda, si bo no ta ègt den un relatie. Mi ta un hende di misa i tur mi famia tambe ta di misa. Mi tin años ta resa pidi Señor pa e saka mi for di e kaminda ei, pero gewoon e no ta bai. Mi tin hopi problema pa aseptá mi mes manera ku mi ta, dus komo biseksual. Mi mayor i tur mi hendenan sa ku mi ta asina, pero ami mes no por aseptá mi mes i mi ta gusta mucha muhé mas ku mucha hòmber. Tin ora mi mi ta diskutí e kòmbersashon aki ku hende, pero no pero nan no ta komprondé ku ora bo ta biseksual no ta un eskoho. Gewoon bo ta val pa hende di bo mesun sekso i e otro sekso sin bo por yuda òf ke. E kos aki sigur no ta fásil pa mi, pero mi ke puntra si tin hende ku ta pasa den mes kos ku mi i kiko nan ta hasi pa get over òf kon nan ta hasié paso ami no por mas. 18. Un aña liber di un maltratadó. Update 1. Mi no sa si ta mesun gai, pero mi ta kere aki na Kòrsou ta hopi ta kana rònt di bon gai, pero pa tur loke m'a pasa aden kuater aña, kere mi, mi mes a sinti e gana di kita mi bida tin ora. Pasobra kada bia mi yama polis e tabata bin te kaminda mi ta na mi trabou. Dilanti mi porta di kas, hasi mi yunan nèrvioso. Te mi yu grandi tabata tin miedu di dje. Mi yu mester a bai sikólogo pa pasa over di dje. E gai ei tabata maltratá mi, dal mi, dañá mi mentalmente ku mi no tabata tin pas. Kuater aña bibando un fièrnu ku mi no tabata haña salida. I si tin bia mi tabata bisa e t'ei kambia, ban dun'é un chèns mas, pero nunka el a kambia. Un sikópata i narsisista nunka no ta kambia. E promé bia ku e gai mishi ku bo, kore bai i no bira wak patras. Lástimamente e ta tata di mi tres último yunan. Pero e gai no por yega na mi porta di kas buska nan. Mi no ta dun'é e chèns ei. Tur kos ta bai via su hendenan. Mi no ke mir'é ni pintá. Mi tin'é di blòk tur kaminda, e plus e muhé, paso e sinbèrgwensa tambe ta buska drechi pa sa di mi bida. Aktualmente mi tin mi pareha. Dia m'a konosé mi pareha, pa bo mira kon troumá m'a keda i masokista m'a bira. Mi partner ta hopi trankil. Mi ta den Mi di den mi mes, Dikon e gai aki ta asina ketu? Bo no ta realisá ku e trato ku bo tabata haña b'a kustumá kuné i ku bo tin ku kambia bo mente i alma. Mi konta boso tur loke m'a pasa, hopi lo husgá mi, pero nan no sa kuantu bia mi lo ke hui bai, asta bai otro pais p'e gai ei por a laga mi na pas. Tin bia Dios tabata manda señalnan, pero komo mi no Tin e figura paterno den kas pa defendé, semper e gai tabata paresé i ku menasa. Kaminda e haña mi e tabata pone mi bai outo obligá, ègt un trouma ku mi no ta desegá niun hende. Pero awe mi ta liber i manera e dicho ta bisa, el ke se lo keda, pierde. Diesnuebe, Pareha òf. Mi ta un hende muhé i mi tin un pareha ya pa diesdos aña. E pareha aki un biaha mi a bai den su telefòn i mañe ta manda algu pa un mucha muhé lesbiana. Ora mi a reklamá mi pareha e di ta su amiga. Kiko boso ta pensa ku bo tin un pareha i e ta bisa un muhé lesbiana ku e ke kom'é i asta insistí ku nan ta amigu? E pareha di mi aki, nos no ta kasá, pero semper e ta dependé di mi. I ora ku e ta ku su famianan, e ta yuda nan i duna nan tur sèn i dependé riba mi. Nos ta bai Miami, ami a kumpra ticket i hür outo, siendo e mes no a paga nada. Lastu momento e ta bai haña un sèn, e ta duna su mama tur e sèn. Kiko boso lo konsehá mi hasi? 20. Ma perde amor, mi ta kuné pa duele, update unu. Ma lubidá di pone ku nos ta biba huntu un siman sí, un siman no. Ademas, e ta biaha hopi supost pa trabou. Den tur e biahenan ei, semper e lo ta kòrta mi orea ku diferente muhénan. Mi ke lag'é, pero semper e ta bisa mi ku pa nos purba atrobe i e lo yega di atentá kontra su bida pa tur e problemanan aki. Pasó el a pèrdè un famia di dje hopi importante. El a baha di peso, pero awoki el a subi drástikamente i e koi tambe a kuminsá kansa mi. Dor ku mi ta traha huntu kuné na e negoshi di su famia i e ku su famia a pasa den un mal ratu, mi no sa kon e lo tuma e desishon. Ami sa ken e muhé ta, pero e no sa nada di esei. 21, Abuso laboral. Mi no sa ken por yuda nos ku asuntunan laboral den supermarket. Tin un supermarket den Jan Noordingweg Tur luna nos komo trahadó tin problema ku salario. Bo ta traha tantu ora, pero ora abo konta bo oranan ku bo a traha, e ta sali henteramente otro for di loke nan ta konta. Nan ta eksigí yen tipo di kos, pero nunka nos bos ta yega shelu. Bo ta bai traha dianan di fiesta, traha tur dia manera mester, pero nunka bo por kobra un salaris na drechi. Bo no por plania nada paso bo no sa ki sorpresa bo ta haña bo kuné fin luna. Ta un abusu e kos aki ta. Nan ta kita pan for di hende mané nan haña ta bon. Ñen mal maneho den e lugá. 22, Traumatisá pa mi èks. Mi tambe tabata den un relashon abusivo i te mi a haña un yu ku e persona. E persona ta un bon tata, pero e ta dal mi, bisa mi ku mi kurpa a bira maoso paso m'a haña tantu stretch marks. E ta bisa mi esei asina tantu te ku m'a kuminsá sinti mi insigur. Awor aki mi no ta ku e persona mas i kada bia ku mi wak mi mes den spil, mi ta haña fis i asta tin bia mi ta kuminsá yora. M'a baha di peso, pero ainda mi stretch marksnan ta visibel i mi ta sinti ku niun otro gai lo no gusta mi manera mi ta. P'esei kada bia ku un hende bisa mi ku mi ta nèchi òf ku nan ta haña mi leuk, mi ta kere ku ta gaña nan ta gaña mi. Mi no tin masha amiga, paso tur tabata tin miedu di e persona. Un tiki mas, mi ta sinti mi ta kai den depreshon. Si bo gusta drama real na Papiamentu aboná awor i bira parti di nos komunidat. Manda bo historia anónimamente esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta nara so. Konfeshon anónimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mun ta duna bo oido.